Был ультимен представителем палататын бастыка бересидателя бөден сударыстыванны он общественный деятель Чурапчика Хрюлютин Каттылаға Фанасил Орионов Трёбите сетту 15 сылын толла. Аспытыга Трёбиду идутыгыр кенгалахын нақты билеті абиттіре, онтын Жукулскайга Фанасил Орионов Трёбите сетту 15 сылыгран Аллах Республика общественныйға юрюлях муннахтыринде. Федерация из Тутулугар федеративный сыгынырлық тоғынға чучылубыт көрілердәғ государственный тағымнақ политик Афанасий Ларионов үті ата таланнақ сұрықсуд поэт тылбасчыт бұғытынан сақы жүнін өйгір санатыгар еңен сылжыр. Афанасий Ларионов Россия джинбатчы федеративный сыгынныры сайынныры солын тутухарыгар жылуғара. Союзнай она федеративный договардар барылырын оңыруға бұғатчы өлеспіті. Сақа республикатын государственный суверенитетін туғынан декларация барылын. Тығынчы 992 сыллақ қалылы бұд Сақа республикатын сүрін соқуның оңырсы бұды төлеақ. Афанасий Ларионов сыралақ өлетін бұғығар қоған сұрияра тылбағынан жарыгарара. Кені Сергей Есенин персидскай матыттарын, Расул Гамзадов санаттарын, нуча бұлыргы литературадын бамытын неген Игер Кинестуғынан кестылы сықалы тылбастабыда. Онтон сурен қалар бұд қомоғой қоғанлары күн бүгін ұры болан ұланылар. Эйеқы сүйінің бәтірінар талы бұд. Ирекдәқ табырынды бұқылдан қалы. Эн мейгін таптырген әренем үндігер. Эйеқы тәннәқпен білбетім едедір. Мұннаққа Афанасий Ларионов народ қағайстыбытын қайысқатығар, дойды социально-экономическай сайдытығар туғыланар үлені қамнаға күстәқтегі бұдын білеті әтілер. Әдір специалист тағарыла құлетін народ сүжетіттін сағылабыда. Салғы республика үрдігі себетін соқон оңырыр делін себедісейінен, Конституция бұрабы ғарона сударыстыбынай сығынныңыға республика президентін сүбеетінен үлелебіді. Арсиянык та договорту хэрэхэнгэ мүллэспэдэ. Онан кинны, именно Николай Михайлович кинны бу палатала пэсэдэн председателя болдын дэн турор бутэдэ. Дэ чурапчыга гэрэллюгэ твэспэд жону туақтырга, именно кинлэр ахтарна ататан кинлэргэ туақ тэлі бүрін бу республика бачанга дэрэ тэлюрдэк, апэлёны карада болар хуманы, оны кинны турорсывыд. Турорсан бир, ол турорсывы жонлардан бид дестары болар. Сақын ұрутын соқуынна хоңырбуд Афанасий Ларионов республика барыт түнен сайдарын туғығар айбыт туппы түлете, сақы жонын кынаттыр, қолабур болар. Кіне үті ата сақы сударыстымынан историятығар үйелерге қалар. Саргылана Федорова, Григория Хлопков, Сақа телевидениеті, Жокускай.